Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Saludo i bendishon di Dios pa bo. Ku Dios por dirigí kada paso ku bo dal awe. Un felis siman di trabou i tur kos bon. Pa awe nos ta na 26 di yanüari 2015, djaluna, i awe nos título di nos devoshonal ta O hende miserabel ku mi ta. Mi kier a invitá bo pa nos hasi un palabra di orashon. O nos bon Dios, nos ta gradisí bo pa un dia mas ku bo a duna nos. Danki pa e privilegio ku nos tin pa sinta huntu i studia bo Palabra kaminda ku nos ta. Papia ku nos awe meinta, nos ta roga bo den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Romanonan kapítulo shete, versíkulonan 21, 24 i 25. Asina mi ta deskubrí e lei aki, Maldat ta presente den mi, hende miserabel ku mi ta. Ken lo libra mi di e kurpa di morto aki? Mi ta duna gradisimentu na Dios dor di JesuCristo nos Señor. E konfiansa ku Pablo ta mustra den su epístola na e Romanonan ta sorprendé nos tur. Ta parse inkreibel kon un gigante di fe, un kampion di kristiandat manera e tabata, lo ta bringando ku un lucha fuerte den su mes. Sin embargo, e tabata. Pablo a konfesá ku e no tabata perfekto, pero e tabata lucha pa ta perfekto. El a konfesá ku e tabata e pekador di mas grandi. Pablo a duda di su salbashon ora ku el a sklama, Hende miserabel ku mi ta, ken lo libra mi di e kurpa di morto aki? Sí, e dudanan ei por ta e mesun dudanan ku abo òf ami por tin ora ku nos realisá ku despues di hopi aña di kompañerismo ku Kristu, sierto tendensianan di nos bida di pasado ketu bai tei. Pero tin un Dios den shelu. Asta ora ku mi ta sin poder riba mi debilidat i ku mi ta Duda di mi salbashon. Ora ku mi nota ku e pikánan ku asina tantu bia mi kier a ekspulsá, ketu bai ta biba den mi. Tin un Dios den shelu. Asta ora ku mi eksperensia religioso a bira un kadena di fayo i frustrashon spiritual, Dios t'ei. Dios t'ei ora ku meskos ku Pablo mi rekonosé Den e buki di Romanonan shete versíkulo diesinku i diesocho ta bisa, Mi no ta komprondé, pasobra mi no ta praktiká loke mi kier hasi, ma mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé. Pasobra mi sa ku no tin nada bon ta biba den mi, esta, den mi karni, pasobra e deseo ta presente den mi, ma e hasimentu di bon sí no t'ei. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, nunka nos mester lubidá ku nos salbashon ta dependé muchu mas riba loke Dios a hasi pa nos ku pa loke nos ta hasi pa nos mes. Nunka nos mester lubidá ku Dios a hasi tur kos pa nos ta salbá. El a duna su Yu pa muri na nos lugá, i Pablo mes ta konkluí su konfeshon i e ta kontestá nos pregunta ku e gritu viktorioso den Romanonan shete, versíkulo 25, Mi ta duna gradisimentu na Dios dor di Hesukristu nos Señor. E santidat di Hesus i su morto redentor ta garantisá mi salbashon i bo salbashon kompletu. Laga nos resa. O nos bon Dios, nos ta yama bo danki pa e sanger presioso ku nos Salbador Kristu Hesus a drama pa nos na e krus di Kalvario. Danki pa e bida hustu di Hesus ku a hustifiká nos i ku awe nos por wòrdu librá for di e kurpa mortal aki. Nos ta duna gradisimentu na Señor den nòmber di Hesus. Amèn. Mi kerida amiga, mi kerido amigu, mi kere deseá bo un felis dia. No laga nos lubidá ku Dios a hasi tur kos pa nos por ta salbá. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.